Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Semoga selalu sehat dan diberikan rejeki yang cukup. Amin. Terima kasih yang sudah setia menonton channel kami. Jangan lupa subscribe, like, dan komen jika Anda berkenan. Kota Surabaya dikenal sebagai kota metropolitan terbesar kedua setelah Jakarta. Tak ubahnya Jakarta, kesibukan di kota ini pun tak ada habisnya. Surabaya menjadi pusat pemerintahan, pusat ekonomi, perkantoran, pendidikan, dan lain sebagainya. Kota Surabaya, sebagai ibu kota provinsi Jawa Timur, merupakan salah satu yang sudah maju sejak era kolonial seperti DKI Jakarta. Lokasinya yang berada di ujung timur Pulau Jawa menjadikan Surabaya sebagai kota strategis di jalur perdagangan domestik maupun internasional. Keramaian Surabaya bahkan sudah terjadi sejak masa penjajahan Jepang dan Belanda. Kota ini menjadi saksi perlawanan para pemuda Indonesia. Kekalahan dan kemenangan mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia silih berganti. Kesan kesejarahan itu masih bisa kita jumpai sampai sekarang. Kota New York adalah kota terpadat di Amerika Serikat dan pusat wilayah metropolitan New York, yang merupakan salah satu wilayah metropolitan terpadat di dunia. Sebuah kota global terdepan, New York memberi pengaruh besar terhadap perdagangan, keuangan, media, budaya, seni, mode, riset, penelitian, dan hiburan dunia. Sebagai tempat markas besar perserikatan bangsa-bangsa, kota ini juga merupakan pusat hubungan internasional yang penting. New York didirikan sebagai sebuah pos dagang komersial oleh Belanda pada tahun 1624. Permukiman ini dinamai Amsterdam Baru hingga 1664 ketika koloni ini berada di bawah kekuasaan Inggris. Ibu kota Amerika Serikat pada tahun 1785 hingga 1790. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf bila ada salah kata dan penulisan. Sampai jumpa kapan-kapan.